kumano ka na guitar. Yan yung nga napun ng kuyaw kayo. Ang kuwan na siya, parang kanapirp ka na puy. Yaw, ano yung chord lang? Chordless. Yaw, ako may guitar kayo. Ano ba? Ayaw, parang ba yung speed na gito eh. Agak apa itu sebelum bertanya dulu, jadi ada tanggung sebulu. Jangan. Halo, aku ni. Eh, okay. Halo, halo. Iman, amigo, kau mana? Yabis na dali lang. Wow. Ah. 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 Ah.